Kita nak kida deh, coy. Nah, ini. Ah, Ampunlah ambo, Ayah Kanduang, ampun baribu kali ampun. Taunjang lutuik nan duo, Yah, jari 10 ambo susun. Badok ka badan diri Ayah, ampuni juo badan ambo, Yah. Ibarat ambo urang gadiah, anak dek Datuak Parapatiah. Urang nan tahu cadiak pandai, Yah, tahu adat jo limbago. Apo ko sifat ka ambo pakai, Yah? Limbago awak gadih jolong gadang. Tagak nak tasundak, Yah, malenggang nak jan tapakai. Oh, Yah, tolong papakan pado inai, bialah sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Nak kanduang Puti Bungo inai, gaek kabake badan ai, bungo tatangkai di halaman. Kalau nan itu nan dipinto nak, buliah pulo Ayah papakan, dangakan malah. Ko, Mas. Jadi ko duo parakaro nak. Ah, nak di mana kalau? Nan partamo gadih Bungo Malang, nan kaduo gadih Bungo Malang. Dangakan bana. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Dangakan bana carito. Ah, iyo, iyo. Nan dikatokan gadih Bungo Mawar, pucuak malepoi-lepoi, iyo, iyo, Mas. Urek kumbang ka bumi. Iyo, Mas. Iyo. Iko nan duo. Jikok dipakaikan nan bak, rumpuah adat kupak di toko, gadang limbago nan tadonyo, alah. Nan dikatokan gadih Bungo Cangkeh, bungo ka manjadi putiak, putiak masak buah rangun, maliku-liku di baliak dahan, indak kurang. Jikok dikaji ka rancaknyo, rancak nan indak rancak bana, kambang nan indak. Babau padeh kadang-kadang awak ketek ranun. Iko nan rancak. Jikok lai tapakaikan kumbang, tagak indak tagak, malenggang indak. Cukuiklah. Nak kanduang jo nak. Iko nan iko inai basuami. Ka pulang suami dari kawak, indak ka sawah ka talangan. Akan banakan. Sambuik aku lupo banakan. Iko pun iko. Bajalan ko indak gadang salangkah, bakato indak gadang sapatah. Bana. Jikok barundiang samo gadang, nan kacik usah, elok bana ditutuik mati, usah barani. Tapi usah pulo talampau, sinan tabukak bujawab. Bak manutuih tulang jo daun, bak manyuruak di baliak lumbuang. Jikok suami ka pulang-pulang atau ka tingga, usah badukuik. Rela jo saba kito pakaikan. Urang saba kasian pulang. Jikok maraso Raso-raso juo indak manonang di dalam ati, nantikan waktu sadang riang, tiko-tiko. Agak saketek bapinggan sambia manyabuik jo kato ciek. Jikok suami urang baiak, mako bukan raso ati, istri nan tontu punyo. Sancang inyo jangan maja, tak usah dicungkam. Limbak di baliak pado itu, jikok takana nak ka pakan atau ka balai rami, walau tambah sajo pai, mintak izin pado suami. Baitu aturan sapanjang utama. Basingguang kain samo kain untuak adat tu, dalam limbago nan kaduo ayat katengah. Nan apo paling tekan di hati paling Allah. Abih tadi jadi abih lalu terlalu biasa. Padusi kalau tak pamalu, manjadi sakik suami itu. Baumpamo pintu tak bapasak ungkah jahit. Jikok tapakai nan bak jamo, usulah Allah. Limbago jauah sakali di dalam adat batagak. Pantangan Datuak Parapatiah nan sabatang, larangan Datuak Katamangguangan, nan manambah sumber. Batagak. Suami ka bahati malu, dek malu sayang ka hati. Dek bangih batibo-tibo, sarang abih bati dengan pamadak ayah ka Sampai. Tangguang tu nak. Malu tu kok kito pakai nak tunggu basi tak lain tu. Santan laki awak bana, usah abih basi tu. Jago muluik di muko suami, datangkan di muko urang, muliakan di muko. Itulah ini, ini. Sakadar itulah aku tahu cerita. Jikok ini suku Malaya pandai, mungkin tak. Padusi kalau tak pamalu, saling tak pamalu. Ingat mano? Kalau baitu kato ayah, sagalo nasihat jo pangaja ambo buang mati-mati, indak ka lupo siang jo malam. Jago jo lah suntiang ayah, dipamainkan patang jo pagi. Ambo baliak jo budi haluih, ambo bungkuih saribu aka, disimpan di utak ayah, dikunci di hati buku. Alah ka sanang hati ayah. Malah baitu kato nak kanduang, sanang raso di dalam hati, sajuak di dalam puru-puru. Ayah salah.